Sylvester Namiwa emwe ali wamkulu wa CDEDI omenyera ufulu wa Malawi atula pansi udindo wa ngati member wa Commission of Inquiry imene a president amene anawasankha kuti akhalemo mkatimo. Anyway, takulandirani pa Malawi Cameras YouTube channel. Like, subscribe, share and comment in the comment section. Nkhani ili pano ndi yakuti Sylvester Namiwa poyambirira ndithu adasankhidwa ndi president kuti nawo akhale mugulu la anthu omwe azisankha akhale akufufuza ndithu za ngozi ya ndege zomwe zimatchedwa kuti Commission of Inquiry imene yakhala ikudikiridwa kwa nthawi yayitali. Iwowa ndithu atula pansi udindo umenewu walemba chikalata po walembera ndithu president kuti iwowa ndithu atula pansi udindowu. Kumano pa zifukwa zingapo Sylvester Namiwa atula pansi udindowu chifukwa chakuti akuti iwowo zimene amafuna kuti zichitike pokafufuza uthengawo ndi zimene Commission of Inquiry zo akufuna kuti zichitikeso akuti zikusiyana. Zimene amafuna Namiwa malingana ndi iwowo osati iwowo kwandikuyeni komano iwowo nangase ananyamula ngati akuyimira Malawi ndi uthenga umene iwowo ananyamula kuchoka kwa achibale families yet anthu amene anakhudzidwa mu ngozi ya ndegeyo komanso ndi nzika ngati citizens. Unali uthenga wokuti akuti Commission of Inquiry zichitika ndithu live izionetsedwa. Commission of Inquiry isizisakhale zinthu zoti zakumbali zoti zangochitika kumbali kenako afterwards kenako nkuzabwera ndithu ma results kuti ma results ndi amene wawa. Iwowo Anamiwawo akuti iyayi zimenezo ayi komano amafuna kuona kuti zinthuzo zikhale za transparency, pakhale transparency, pasakhale chinthu chobisa chilichonse zikhale choonekera ndithu. Ngasi mukudziwa kale anu ake onso mukalata imeneyo alemba kuona kuti mukudziwa kale kuti program iyi ndi program ya trusting issues. It's like palikale chikayikukale chachikulu kwambiri ndi zinthu zikuti zichitike kumbali ndi kuti pakhala povuta kwambiri. Ndiyeno iwo anapempha kumeneko Commission of Inquiry kuti pakuyenera kuti zinthu zikhale ndithu zoonekera, zikhale za live, zikhale za open, ndi Commission of Inquiry ndithu yakana. Iwo potsatira ndi kukana kwa zimene zizi iwo angolemba kalata kuti basi ineyo ndatulukamo mmenemo ndithu sindikhala nawonso member wa Commission of Inquiry. Imeneyo ndi nkhani ndithu yomwe ndithu tili nayo kwa leloli. Ndiyebe zambirizo ndithu tizikufotokozerani komano nkhani ndimeneyo Anamiwa ndithu atula pansi udindo uja. Guys, thank you so much. Malawi Cameras, like, subscribe, share and comment in the comment section. Bye. Ndinene kuti tinabwera panopa kuzanena kuti ma demonstrations amene tinakonza kunchewu lachiwiri kuti tikayambire kunsipe pamalo pamene agona BN komanso lachitatu kuyambira pa Lilongwe kumene kuti tikapereke petition kwa DC ku Lilongwe tawayimisa chifukwa chokuti chimene timafunacho tapasidwa. Timafuna Commission of Inquiry Malawi ali mafunso pa ndege ija idagwa ku Chikangawa imene kuda idapha a Vice President Dr. Saulos Chilima komanso mayi wakali wa fuko lino Dr. Shaniru Dr. Patricia Shaniru Dzimbiri ndi Malawi ena 7. Aliyense anali mafunso anaonjezereka fa cha report la ku Germany lidabwera lidabweresanso mafunso ndi Malawi ankanena kuti tiziwe choona achakwera mkhazikisi Commission of Inquiry ndi achakwera acha amva Commission of Inquiry ilipo. Ndiye tikunena kuti mademo palibe kuti apitirize koma pakabwera nkhani ina mwachisanzo ngati nkhani ya mafuta kaya nkhani yokuti kumeke atenga kampani yosakhulupirika ya Smartmatic akabwera nkhani imene ya Malawi mukafuna kuti pange mademo tipangaso mademo yena anyo ife timayankhulira Malawi inuyo kupita kwathu kukakhala mu Commission of Inquiry sikusintha kale konse kachidwe kwa zinthu kuwazuzula achakwera tazuzula kuti ndi munthu alephera panopa kuthana ndi vuto la mafuta chaka chino cha folo misewe aliyense panopa akuona. So CDEDI sikusintha kandi CDEDI ndi yomweyo koma chimene chikusintha pano yena kuti mu commission imeneja mukhale munthu woti muzimutuma.
choncho tione ma reactions anthu kuti nkhani anthu ayilandira bwanji. Yetu ndi nkhani ndimene ndithu omenyera ufulu anthu imeneyi koma tifa tione kuti anthu ayilandira bwanji. Kenako ripoti likatuluka azidzati ayi koma izi sizoona, ayi papangidwe lina. Anyway, anthu ngati awa akanakhalapo 30 choonadi chikanadziwika, bora tisamve zoti wasowa. Pano ndi omenyera ufulu, pano tili ndi omenyera ufulu awiri, Namiwa ndi Council Alexus Kamangira. These two deserve much respect. Ngati dziko timafuna anthu ngati awawa, osati akatangale komanso adyera okudya chuma cha Malawi osauka. Much respect Mr. Namiwa. Namiwa ndi dolo. In Malawi we need people like him. Well done, boss. You are a real son of Africa. Malawi, we love you so much and we will support you. Well done, Mr. Namiwa. Okay, muzitenga ma comment kuti anthu ambiri yankhula kuti yani, especially kuti achilandira bwanji, right? Ndi pano ngapereka conclusion kuti anthu decision imene asangala nayo kapena anthu adana nayo. Namiwa amayemerera ndi Malawi. Pano anthu ambiri akufuna kutsata chilungamo. Zikomo kwambiri Namiwa, Mulungu apitirize. Koma kupereka umboni pa kanema sikophweka. Adziwe zimenezo Mr. Namiwa. Ena akhoza kukhala ndi zouza commission koma sangafune ajambulidwe mukanadekha phuma ili ndi losathandiza. Fundo imene mukuganiza bwanji? Anyway, poti sakufuna nawo zauchimo Namiwa. Well done, Mr. Namiwa. This is a time he should stand up and show the country that what he has been saying, that he knows everything. No. Uyu asajoke. Chain him athandize kudziwa zoona. Why so early? Nde mukujoka konso instead of tizidziwa kuti zotani. Good people still exist. Our instinct is telling us the truth, but our brain is thinking otherwise. In this way, why we are lost. Waionera Patali ambuya kudalitseni kwambiri. Integrity sazayiphwekesa. Namiwa, respect to you. Continue working harder, extra, as a freedom fighter. I don't see udolo wa Namiwa at this time because ngati zinthu zikuchitika mobisa. Iyeyo akanayenera kukhala komweko kuti ife tizamve kuchokera kwa iyeyo ngati otiyimirira wathu. Nde apa wachikako ife tidziwa bwanji kuti zinthu zimachitika mobisa kapena ayi Amalawi sazatheka. Point I think ndikuti funso lake likhozongokhala kuti ndizotheka kwa mudzamukhulupirira akadzabwera pamenepo. Namiwa raukana zonizo ndizotheka kuti zimene zikachitike, koma funso ndikuti inuyo Namiwa atabwera Amalawi mudzamukhulupirira. Funso ndilimene mwenaso winaso afunsa uko. Ku Malawi sungamvetsase, koma apopo wachita bwino kusiyana ndi kupanga zomwe akuona sizisintha kanthu. Exactly my thought. Okay, chabwino. Koma nkhani ndiona kuti zotheka izozo, nkhani funso ndilo kuti mudzamukhulupirira Namiwa yathu kupitatu. And okay, imagine anthu anayamba kale kumunena kuti wajeje pansi. Kunguvomera kokha kuti akapanga nawo commission of inquiry. Anthu anayamba kumunena kuti wajeje pansi, amene wajeje pansi kumunena, right? Ndiyeno iye kuti apite. Okay, anyway,
sakuzoa chimene akufuna Namiwa. We start with the investigation, then provide the findings to the audience. Everything has the strategy to follow. Nkhani liba aba guys in this trust. Anyway guys, thank you so much. Umondemene nkhani ayilandilira Amalawi. Masana. Like, share, Malawian cameras, subscribe.